Beitu yaashanga John Kakama yaayetebeekaniise okutandika ekibuuzo eky'okubara kandi yaaba aine byona eby'okukozesa omu kizaamo eki. Kakama yaagira ngu orugendo rwe naarusiimira Ruhanga ngu ahabw'okugira niwe abaasize kumuhitsya aha izooba nk'eri. Nimpurira nshemereirwe munonga aha kugira ngu ndi omu siniya fo ezi eshaaha. Nindeeba Ruhanga arikuguma nankorera ebikuru buri izooba. Mbe nka ntaguma ngu naanye ninza kuhika omu siniya fo kwonka hatiiya nindeeba Ruhanga ampikizemu kandi nimanya nti na A level ninza kugishoma ningimara, ninza na yunivasite ninshoma nimara. Ogu yaagira ngu aine obwesigye oku arikuza kukora kurungi ahabw'okugira ngu abashomesa bamutendekire kurungi. Yeah, I will make it because I've read, I'm sure I will try my level best. Kakama owafeereirwe abazaire be boona obwahati nareebererwa aba Care of a Child Development Centre erikushangwa omuri Ntungamo. Ogu naagira ngu nayenda kwija kushoma akaba looya na bwanyima akaba Chief Justice kandi omu kwesiga Ruhanga naagira ngu buri kimwe naija kukihikaho. I am seeing myself becoming a Chief Justice in future, going to Makerere University. Omwe ahari banywani be, Obvious Turyaguma nawe yaasiima okwehayo kwa Kakama arikugira ngu okwehayo kweye n'ekintu eki abandi baine kureeberaho. Mbwenu nooshanga omuntu yaaba aine nk'obuzibu aha mubiri gwe naatwara nk'okwetwaramu wenka nainga maybe nka society takuhikamu gye kwonka Kakama John we naakunda kuhikaana n'abantu ekyo kintu kikamukundisa. Abraham Akampurira omushomesa ahari Kigezi High School yaasiima Kakama ahabw'okugira ngu n'omwana w'omutaano arikugira ngu Naija kukora kurungi ebigyezo ebi. Kama I think will do very well already he's doing well in class and the fact that he believes in himself I'm very sure that he'll have a very bright future already we see he has lots of talents he's a sports man he's a, he's a singer and he wants to participate so such student you are very sure that he's building his future and he knows what he wants. Eriizooba nibwo abeegi baatandika ebizaamu aba siniya ya kana ahansi ya kariikuramu ensya kandi egi ekatiibwaho omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri na gumwe. Okurugiirira aha ba Uganda National Examinations Board, abeegi abayehandiikiise kukora ebizaamu aba nibaija kuba nibabiheza biri 15 eby'okwezi kwa 11.